Nyob zoo na, hnub no yuav coj nej los nrog peb ntshawb tshuaj na. Muaj kab mob ces rov qab ntshawb tshuaj dua. Qhov no yog peb qhov chaw ntshawb tshuaj na. No yog peb lub tsev ntshawb tshuaj. Los nag tej no nkos tag li thiab. Ob peb hnub no rov qab muaj khaub thuas muaj mob ces rov qab rhaub tshuaj tshawb dua na. Yog peb qhov cub ntshawb, peb ntshawb tshuaj. Peb muab cov tshuaj tso rau hauv no, tsis nco qab thaij pas tas. No peb twb tso tshuaj rau hauv no na. Peb cov tshuaj hauv no muaj kab tsib tshuaj, kab tsib ntshav, kab tsib tshuaj thiab muaj tauj dub, muaj nplooj taub ntoo, muaj txiv siav, muaj qhiav, muaj qhaj, muaj nplooj maib npiv, muaj txhua tsav txhua yam tshuaj peb muab tso tag nrho rau hauv no na. Tau ib phom khaub thuas ces rov qab ntshawb tshuaj dua na. Ntshai kab mob li os, leej twg tau khaub thuas no ces ua lub ntshawb tshuaj, ntshawb tshuaj na. Ntshawb tej tshuaj no los yeej yog tau txais txiaj ntsig kawg li thiab. No yog peb qhov chaw ntshawb rau tawm no ces cov pa mam li tuaj ntawm tus kav no mus nkag rau hauv lub tsev hauv ces mam li mus nyob hauv. Nyob no peb twb ua yuav tau ib xyoos no na, peb lub tsev ntshawb tshuaj no los los nag ces twb puas tag no lawm. Tam sim no ces peb cov tshuaj pib npau lawm, twb nco nco pas tuaj rau hauv no na. Peb yuav mus nyob lawm hauv no. Lub qhov rooj, nco pas dawb paug no lawm. Pom hauv li hauv no. Ces nco pas dawb paug no ces mus nyob hauv no na. Peb qhov chaw peb nyob tshawb tshuaj. Nco pas ces tsis pom kev. Nyob hauv no ces muab qhov rooj no kho kauv kom zoo rau kom txhob tawm pa tuaj sab nraum no li ces mus nyob auv rau hauv. Nyob li ntawm 30 40 nas this ces mam li tawm. Tawm los nyob ib pliag kom txhob sab heev ces mam rov qab nkag mus nyob dua na. Nyob ib zaug no nyob li peb plaub lwm ces mam li tsum. Tam sim no peb cov tshuaj tab tom npau npau ncho pas dawb paug tuaj rau hauv no. Muaj khaub thuas li ces ntshawb tshuaj lauj. Yus ntshawb ib zaug no tas mas ua rau yus lub cev kaj kaj thiab sib sib lawm. Ua rau yus tej niag mob mob taub hau los kuj zoo lawm thiab. Peb ntshawb li no ces kuj tau txais txiaj ntsig rau peb kawg thiab, peb ntshawb tshuaj no xwb nawb. Txiv nkaug tawg, ntsuab vog daim dawb vog saum no. Ntshawb tshuaj ces ib co ntshawb tag ces ib co tawm los ces ib co ho rov qab mus ntshawb na. Lawv ib co tsis muaj lub ntshawb tshuaj no ces lawv kuj tuaj thov ntshawb thiab. Nej puas tau sab os? Nej tau tawm fws. Sab ces tawm los ib pliag rov qab mus ntshawb dua mas. Ntshawb tshuaj ces cuag no xwb nawb. Puas sab? Tam no ces lawv tsis muaj lub ntshawb tshuaj ces peb ntshawb ces lawv tuaj thov ntshawb na. Tsis muaj neeg nyob hauv los? Ab kwv, tsis muaj los? Tsis muaj ces muab lub qhov rooj pem kaw na. No ces tseem tuaj nyob tos, ib co tawm ces ib co tseem mus ntshawb na. Cov no ces yog cov tuaj ntshawb ib lwm tawm los nyob sab ces tawm los nyob ib pliag mam li rov qab mus ntshawb dua na. Ntshawb ntshawb kom tawm hws lug pliag plaws ces mam li tawm los so ib pliag kom txhob sab mam rov qab mus ntshawb dua. Nej tsis ntshawb los nej tseem ntshawb na? Ha? Sab sab ces tawm los so ib pliag tso na. Ib pliag kom txhob sab sab lawm ces mam li rov qab mus ntshawb dua. Ib co ces laj laj tos ces twb maj maj mus. Cov no cov me nyuam zej zog lawv tuaj thov ntshawb nrog. Sib ceg zaws xwb nyob tsis tau li. Nej txhob rauv taws loj loj thiaj tsis ncho pa loj loj thiaj tsis kub kub nej nyob tau. Txhob coj mas. Taws tseem cig loj loj. Sab dhau. Dej nplawm cuag pab nas poob dej xwb. Puas sab ntxawm? Cov no ces cov ntshawb tshuaj na, cov no mas. Los xaus li no xwb os, peb mam li sib ntsib dua rau lwm daim video tshiab na. Hnub no peb ntshawb tshuaj xaus li no xwb na.